Dala, kinapudno Kenya. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Colosas Kapitulo 3, versikulo 23 kan 24. Anyaman nga aramidan nyo, ipapuso yu akasla maipaay iti apo, asaan akadagiti tattao. Laglagi pa nyo agunggunaan na kayto ti apo. Awatan nyo ti tawid nga agpaay kadagiti tattao na. Tani Kristo tinapudpudno nga apo apagserserbian nyo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Kenya. Ayan ti kwarta. Itad mo kanyak. Saan? Jack, itid tinapidot ko akwartakan ka. Anya? Isublik iti akin ko ka, Max. Awan at talaga ti ammo man niya, Ben. Pues, no isublim mo't lang, itad mo kanyak, tasyakon ti mairanod. Agkabsat ta, Max. Pangaasim ko, mamat. Noan niya ti desisyon ko para iti dahi akwarta. Isuko ba ti masurot? Kasta. No ngay ibagakken ka ita, asyak ti masurot. Asyak ti pangtedam itinapidot mo akwarta, ha? Anya? Ben, lakay. Saan tapay analpas, Ben? Pagguduan ta ti kwarta, no di mo kayat nga itad amin kanyak. Kinabilnak ni Max akabsat ko, bagat. Anya? Kaya't napagguduan milaan ti kwarta na pidot ko. Diyos ko. Tilawlawan ko anang ibagak ng kwana, nga adda na pidot ko. Sika ti nakapidot. Rumbang ko mga erespeto na no anya ti kayat mo nga aramidan. Bagat. Padasam man abiro kan iti Facebook. Tinagan ang nakasurat iti unag tibag. Kinapudno na. Dayta ko mamati bagakan ka. O sige, mabiit lang tabiro kag iti Facebook tinagan na. Sige, bagat. Tapno maisubli adagos ti kwartana. Kasanungay, Max? Naalam ka di matlaang ti kwarta? Saan, Feli? Ngem agsubli at taalaek. Ibagam ngamin apagguduan nyo ti kwarta. Imbaga akong dayta, ngem di na kayat. Isubli na kanukit din. Anya? Pangkitaan nga awan amuna daydi a tao. Di pa ikit din sayang no isublina. Kwarta, pinagbalin na abato? Masurunak nga rod. Iso ako nak, asyakon ti pangtedan na. Masapol nga aramidan ti kabaalam. Tapno maalam ti kwarta, Max! So, you lost your money, David? Yeah. Please help me. I need to work for my food. Oh, kaasi ka man. Apay ngamihin, anapukaw mo ti kwarta. What did you say? Okay. You can stay in my house, David. Oh, thank you. Thank you, Mila. Aguray ka. Kaslaad na nabasak iti Facebook ko. Malagip ko, tinagan mo. Babit lang atirwar ko ti cellphone ko. What? Sika nga tanay to'y. Is this you, David? Oh, yeah. That's me. Thank you, Ben. I will never forget what you did. God bless you. Thank you too, David. Naimbag. Tasika kinakakita iti kwarta ni David, Ben. Lumugan ako maiti taxi. Idi nakitak tibag. Idi kitaag. Dubyar. Isu adagos ko abinirok takin ko ka. Dayawen ka, tasaan ka nagpasuliso. Gapo iti nakitam a kwarta. Jak libag. Simkanday ta iti panunot ko. Ngam kunak mat. May saak anamati kan apo Diyos. Rumbang laeng. Nga agaramidak iti pakayaywan kanyak ti apo. Naladaw kan, Max. Awanan ti kwarta. Anya ti kayat mo asawan, Feli?
Nabirukan dan ta akin ko kwa iti kwarta, Max. Sino ka no? David ka no tinagan na. May sa foreigner. Insublin ni Ben ti kwarta. Iso adi mo namnamaan pa yung adda maalam. Anya? Sayang. Wisit na ije, Ben. Napalalo ayaman kan ni David. Ta insublim tinagado a kwarta na lakay. Kwarta lang day jay, bakit? Kat may sa. Saan ta ako kwa? Rumbang laan, ama isubli iti akin ko kwa? Maawatan ka lakay. Iso amaragsakan akmat iti inaramid mo. Agyaman ak bakit? Kat ni Max, saan ka di pa'y nga imay dimawat iti pasensya ken ka? Bayamon day jay akabsat ko. Masapul a pagsaritaan nyo ti inaramid na ken ka. Ang mga nuulitan na. Patya ka, asaanan nga umay dito'y day jay. Tawanan ti kwartang iduldulin ko. Wala, ngam saan anasaya at ti panangkabil na ken ka. Uwan bakit? Ngam, pakawan naglangan. Ti Diyos ti makamukan kwa na. Pudno nga daday ti balay at tinawid mo kadagiti dadakkel mo. Ngam awan mat makukwarta tayon. Anya ti kahit masawan iti detang yung bagam, Felix. Sumapol ka kumamot ten iti panggadam. Saan ka amat maturog laeng? Anya? Diktaran na ngagtrabaho? Awan mo't dakos na iti imbagak ah. Sumapol ka. Uray jeepney driver. Wano anya laditan. Basta ada trabaho. Ila kumpay laki ni Ben dahil tamay sa atugaw dita. Patsak ngawan tugaw dakas ta. Anya? Nagalas mo't tantikas tangaw galing, Max. Tugaw? Ilakom? Ay, nagadulagit din nga artim aya. Bayam, tagsapulak to iti pagkwartaak. Ang mga no awan tumutla ang kwartada pagbayad da. Ay, nagrigat at talaga ti trabaho ar janitor. Namanusak. Baki usarak man... Da. Ah, Ben! ah? Sika? Una na. Siyang agpaiso. Janitor dito'y apasdak. Ananusak lang na. Nasaysaya at tikasta. Tinasken, saan ka nga agtakta ka o Ben? Agyaman ak nana. Ala, sige. Panawan kayo pa nga rod, nana. Sige, Ben. Papanam, Max. Jakon ituloy ti maturog ita. Inakman agpagnapag na dita sentro ti syudad. Bareng adda mapidot ko akwarta akas kini Ben. Anya? Jakmat lang makaturog dito'y balay. Tanakangiw-ngiwat ka. Sige, inakon. Max, mabit lang. Max! Ay, malemak ton nga gawin. Anya ti aramidem dito'y. Janitorak dito'y. Sumadak dito'y, Max. Ananusan ti kasta trabaho? Katun anya ngay nga rod. Awan mat nalpas ko nga adal. Nagbangsit ka ba yan? No siyak ti sika, jak mairusok ti kasta trabaho. Sa dino ti papanam. Apa yung adda ka dito'y. Sa dino pa yung ay... Umayak mag-CR dito'y. O sige, labsan ka ba? Ay, talaga at tuso dahi takabsat ko. Hindi nak pa'y maawagan iti manong. Kasla ibain na akabsat nak. Kan ibain na, adito iti pagtrab-trabahwak. Ay, tumarakon. Awan pagbayad ko iti panag-CR ko. Sige. Tangay siyak ti adda dito'y. Uray libre kan. Ano sa nyo No kumadi mo insubli dyan napidot mo akwarta. Saan kumakas to iti sasaaden ta ita? Baknang takuman. Anya? Traffic manen. Dahito iti problema dito ikat. Kasano day tuyan? Maladaw tan. Wisit. Sapay nagpudot. Rumuarak pa'y, tay nakgumatang iti danom. Makain inuma. Sige. Karti nga ma. Ay, kunay magkanda iti traffic. At the checkpoint, di ta masungat. Max,
Anya da ito yung inararamid mo. Natiliw ka gapo iti droga. Natangda na nakalangan ng itulot iti droga iti sudad, manong. Anya, Kaya't ko ti makakwarta iti dakkel. Iso na aramid ko ti kastoy. nakababa ti inaramid mo. Di ibagatan, a droga ti pagbibiyagan nyo. Uwan nga ron, manong. Jak pagarupan nga damang tiliwukan niyak. Naimbaglaanan, tarimwar ti asawam, idi natiliw ka. Uwan nga ron, manong. Tano saan? Natiliwmet ko ma. Nadagsan ti kasom, gapu taado ti drogang awit mo. Aganos ka lang. Anya, nag-video call kan ka ni David, Ben? Oh, itamampay. Imbaga na, ano kayat ko? Alaan na kanuje ka na dangayan na. Oh, kasta ka di. Kasapulan na kanu ti driver na. Ket siyak tinalagip na nga alaen. Siguro, kaya't na ti agsubatkan ka. Isuan na lagip na ka. Ikarkararag ko nga ron nana. Ano pagayatan ti Diyos, mapanak. Di kan agpangadwaben. Isuda pa yan ti makaamo iti gastos. Isu nga umanugot kan. Tagundaway mo daytoy ang makapagtrabaho ija abroad. Ay, kaasimot ni Max Lakay. Gaputan na ibalod, insukatan ni Feli. Anya? Awanan ni Feli di tabalayda. Simurutan iti lalaki na. Awan ti mabalin, nudinan kayat ni Max. Kasanon dagiti do nga anak da ababasit pay laang. Ano sampay lang idaakad kaduan bakat anya ngay nga road. Ay, o sige, siya kun ti makamu kadakwada. Kaasid amat. Agan anos ka pailaan bakat. Tama panak iji ayan ni David. Panagkunaka, lumakay mutan ita. Ket masapul na tikat kaduan ay tibalay na. Jaklaim pagaro nga agmay may sagayam itibiyag dayji a David. Huwan nga road. Ken addan sapay an-anayim na ita. Pusto ket di alakay numapan ka. Iti kasta, adamang kitkita kan kwa na. Ket di kagdanag bakat. Numapanak ijay. Ket ipalubos ti apo. Alaan kan tumat ijay. Ket ijay tan ngagnaed. Ala, si kati makaamo lakay. Apea di mo kadwa ni Feli. Sa dino ti anti asawak manang. Ladingitak nga ibaga, Max. Ngam simurutan iti sabali a lalaki. Anya? Ti awanan ba ang babae? Max, Kasano pa yan dagiti anak mi? Amo na matakastoy ti kasasaad ko. di ka madanagan. Addaak ang mga sikaso kadakwada. Agyaman ak no kasta, manang. Kat ni Manong Ben ngay. Busy ang mga asikaso kadagiti kasapulan na apapeles. Ha? Aywan gayam, malagip mo ti kwarta idi nga insubli ti kapsat mo. Di man ipalagip manang. Sana nasaya ati inaramid ko idi. Kayat ko atagi ko anti kwarta. Ngam nasayat mat. Tayo subliyo iti aking kukwa. Ni David ti akin kuko iti kwarta. Ket iso ti makaammo iti amin agastos iti ipapan ni Ben iti abroad. Anya? Nagmayat nga rod ano kasta manang. Sana gas kanya. Asi babalod dito eh. I'm old and weak, Ben. But I don't like nursing home. Don't worry, Sir David. I am here. Thank you for coming in my house, Ben. Sir David, I know you're a good man. That's why I trust you. thank you, Sir David. I'll do my best for you, Sir David.
Mabiit laang. Ben, sika. Wen, siyak bakit? Kumusta? Ay nasaya at mat. Apay akala, ti panagawid mo. Ay na, bakit? Pastor ka nakpaimot ah. Ah, ayun gayam. O sige, sumrag ka lakay. Among bakit? Natayin ni Sir David. Isuan nagawid ak. Anya? Pasensya kan, nujak inyawag ti panagawid ko. Ngamin, busy kami. Awan anyaman na lakay. Tinasken, nakaawid ka na sa lunat. Man nga asi ti Diyos, bakat. Amom ka di. Aging ka ita. Kat kasladyak patsyan. Ang puno. Ti anya? Ni Sir David. Inted na amin kanyak ti ornong na akwarta. Anya? Pudno ka di lakay. Puno, bakat. Kat dakal apagyamanan ta iti Diyos. Tas anak abinaybayan. Iti tiyempo ti panagrigrigat ko. Ada akong Max. Kat di ka agdanag. Siya kung ti makamu iti panagadal dagiti duwang anak yo. Bayat ti kaddam ditoy. Manong, Aramidat mo ti amin. Tapno mapababati sentensya. Ngam ikarim. Agbalbaliw ka kuman. kinapudno na. Nabayagan na nagbabawiak dagiti basol nga inararamid ko idi. Nang runa-unay kada kayo, Manong. Max, Nagasatak. Tanadaanak iti kapsa takaskan ka. Nakaimimbag ka kanyak. Kat pakawanan na kumakadag iti nagkurkura nga kada kayo iti. Itala nga maamiris ko dagiti bidot ko. Max, napakawan kan. Awanan dagiti dadakkel ta. Isu arumbang laeng, adat at agtinulong. Agyamanak. Manong Ben. Ti agaramid iti kinaimbag, gunggunaan to ti Diyos. Kat ti agaramid mat iti kinadakas, madusan to. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Isurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno ken biyag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 23, versikulo 17 kan 18. Di mo apalan dagiti managbasol, ti panagraam mo iti apo, ti at-adda kuma apakasagnam. No kasta ti aramidam, nasaya atto ti masakbayam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno kendya. Mapadakkel ta ti balay ta no kastoy nga adu akanayon ti paglakwan ta. Imbaglakit din tawan pa'y ti ado akadwatang aglaklako. Imbaglakit din tadagayem ko amang mangted iti ilaklako ta. Nabiit pa'y anang rugian naglako nanang, ngamdakulan adagos ti naglakwan ta. Mayat gayam da iti a negosyo. Talaga amayat. Ngam dagita kaaruba ta. Uray kanayon da amapan iti kunkunada balay ti Diyos. Di da pa'y makapadakkel iti balay da. Kasano kat agtaltalon kan agbangbangkag dalaang mat. No panagtutudo, maupranda. No mat panaggagapas, maininitanda iti kastaunay. Anak,
Di ka pa'y matla nakapilas. Mapantayon ijay simbaan. Masapul ka di pa'y nga umayak mat, nanang. Rombang laeng anak ko. Pagrebengan ti tunggal may sa ti mapanagdayaw, kan agyaman iti Diyos. Kanayon kayo mat mapan kan ni tatang. Ilaklak amda ko na. Umay kakit din. Uray maminsan nang iti makadomingo asumurot ka man. Apay nga iday takaruba tayo. Diyak mat makita mapanday ti simbaan. Uray Domingo. Apay aya, adagita ka aruba, tikit kita, Saan da mapan makimismisa? Ngam apay ang nagdakkel ti balayda. Amda tayo. Dayta ka di balay ti pakakitaan iti bendisyon ti Apo. Anya nga ron ngay. Amin nga aramidem amayan natop iti paghayatan ti Diyos. Makipagmaymay sa kakankwana iti maikadwa abiyag. Ay mapanawang tumatlaeng ti dakkel abalay. Padasam nga awisan ni Nathan. No kayat naman taglako iti kas iti ilaklako ta. Padasag to, ananang. Ngam amang ano saan da apalubusan, ta tumulong iti talon kan bangkag da. No tumulong, iti Sabado, tagad-adal. Wano uray Domingo, no iso. No agkita kami, padasag nga awisan, tapno ada kadwatang naglako, nanang. Ija iskinita, ija ili ti paglakwan mi. Wano saan? Uray umay tumulong nga agisupot kadagiti ilako ta, iti babasit asilo pen. Ay, imbag ti agisupot, tamabalin ng aramidan. Ngam ti aglako, masapol alimod. Ang mga makita ti pulis. Sa bagay, masapul nga minti ang nan, tapno saan ang makita ti pulays. Apay ka di Apo Pulis, anya ti masapul yo. Lima basak laeng. Anda nga min sipsiputak ataw dito. Ha? Apay asip-siputan yo. Adda ka di inaramid na may kaniwas, Apo Pulis? Saan pa'y asigurado? Isu asiputan pa'y nga umuna. Sakbay nga aramidan ti sumarunong addan. Kasta ka di, Apo Pulis? Awan ka di ammo yung aglaklako iti maiparit a bulong ditoy. Ha? May parit a bulong? Anya ka di day, Apo Pulis? Apay may parit? Maiparit. Tano aramatan dagiti tattao. Makadadali ti salunat. Ket pamkuatan da ang mga ramid iti may kaniwas. Maawata kunti kayat yu asawan. Awan magti amok nga agilaklako iti kasta ditoy, Apo Pulis. Imbag ta nasabat ka dito'y dalan, Nathan. Ada kayat ko nga iparamid kan ka. Anya ka di day jay manang. Pagkwartahan da ito'y, mabiit ka ang makaurnong, naglako ka. Saan pa'y anadagsan nga ilako? Ibulsam laeng. Magadadalak mat manang. Saan mat nga inaldaw ti panaglakom Iti Sabado. Tumulong nga kadatatang kananang. Iti aldaw ti Domingo ngay. Sanda kaya't apumanawak iti aldaw ti Domingo. Agrason ka Ibagam nga ada aramidem a pagkwartaan. Ngam saan mo nga ibagbaga nga aglako ka. Padasat, no palubusan da, manang. Agdiskitar ka mo't tapno maadaan ka iti kwarta. Taday tamulayo, mabayag pa'y sa mabalin nga ilako. Nadanon manen ti Domingo, mapantayo manen iti simbaan. Manan? Adda aramidan mi kadagiti kakadwak, tatang. Basta saan mo aliwayan ti pagrebangam kas Kristiyano. Sakbay nga aramidam ti bagbagam nga aramidam. Kung tatang, mapanak pa iti simbaan. Sakbay ang mapanak iti bagbagak nga aramidak. Ala, hintay mo rodan. Mapan kanto dito ibagbagam apapanam, kalapasan ti misa. Mapantayo ka din? Si kalangan ti ururayan mi. Itay pa nakarubwat kami. Nagbayag kamot nga agpalas. Apay anala ka nga imay. Isupay ko matiba paglakwan. Anya ayat ti ilakok, manang. Kung sa dino ti paglakwak. Kasulangan. Mapan ka iti address nga itid ko kan ka. Yawat mo iti tao da ito'y nakasobre. Urayam mo't nga da itidakan ka nakasobre. Kasta ka nila ang ti aramidak, manang. No maaramid mo na ita. Adan kwarta madagos. Basta yawat mo tinakasobre.
Sige manang. Sino nga iti pang tadak? Adda lalaki ang nakabado iti nalampasit. Nakasanglas. No pagbusinaan na ti motor na, asit gam, kat itad mo ti nakasobre. Awan samat tan dito'y simbaan ni Nathan. Kaslaawan nagpaysa. Ne, napanan na nga tan. Sa dino jay kunana apapanan na? Di namot nga rod imbaga no sa dino. Impang pangruna na ti kunana apapanan na, ngam ti panakimisa na. Kasaok to ti anak na inton makasangpet tayo ijabalay. Wen, tasana rumbang ngayalang-alang na ti pagrebangan tayo iti na Marswa. Dayta ti kamali ti kaadwan kada tayo. Ipangpangruna tayo tinain materialan abanag. Ngam maliwayan tayo ti may papan iti na espirituan abanag. Tina espirituan ko ma, ti at nga ipangpangruna tayo. Imawag tinang ti Nathan. Intid na kanukan ka ti sobre. Un manang. Anya ka di daytoy, tanagpuskulmat. Saan mo nga amuan? Aguray ka, taitid ko kan ka ti kwartam. Oh, adoy. Ha? Kukwak amin daytoy manang. Tapno umay kan tumanin Ibaon kan tumanin iti sabali adiso. Oh, saan ka di analakalaang at trabaho? Kat kwarta dagos? Mayat gayam manang. Isumot lagayam ang nagdakkel ti balayo. Kat agpada kayo kan ninanang mga awan trabaho na. Adamot trabaho mi. Ngam saan akas iti trabaho ti dadakkel mo? Ay, nagrigat lang arudan. Nagbayag pa'y apagkwartaan. Manang. Anya ka di dyan tulod ko. Kan anya dyan tedda nga inyawat ko kan ka. Saan ka di nga imbagak asaan mo nga amuan? Ngala, agawid kan. Kat umay kan tumanan. Pimanawon jay ignorante. Damagin na kit din no anya kanuti indeliver na. Imbag ata na alokoy ko para deliver itilako ta nanang. Ada kumapay maalukoy mo para deliver itilako ta. Ibagak to kaninitan nga agawis iti sabali. Iti kasta, ada kadwa na para deliver. May mayat no pada na nga ignorante ti para deliver. Wana. Mayat no adoda para deliver. Nakatugaw talaang. Ngam adda aggargaraw para kadata. Di da namnamaan ang maiparit a droga ti delivered. Agpadata ama sirib nanang. Bumak ng tadagos no agtultuloy akastor. Lakay, Jack nakita itay ni Nathan ijay simbaan. Nakita mo ka di? Uray siya nga rod, saan ko mata nakita? Addan sakat na panan na sa bani. Masapul nga munta, inton sumangpet. Intrangkam ka di tiruangan. Ay, wen. Aguray, tay nakitaan no asino, day ta agtuktok to. Ay, anak, imbag ta simbang putkan. Napanam ka di. Nanang, kita mo. Nagadu a kwarta. Nangalaam ka na kita akwarta, anak ko. Ay, umunag ka man. Tailaw-lawag mo kada kami kanitatang mo. Ti maipapan iti day ta akwarta. Ita, ibagam no nangalaam iti day ta akwarta. Ken apay adi ka imay nakimisa. Adda nang ibaunan ni manang lili kanyak tatang. Adda napan ko intod iti may sa tao. Kat adda mo't intod na kanyak ang nakasubre. Anya ti nakasubre ako nam. Intod kumat ka ni manang lili tatang. Kalpasan na. Inik kanak iti kwarta. Dayta ka di ti makagapo, no apay adi ka imay nakimisa. Tatang, no kanayo nagastoy. Makaurnungak iti igatang ko iti motor ko. Uray kalikagumam amin at tarigagayam dito'y lubong. Nuliwayam met ti pagrebengam iti na Marswa. Saan ka matlang agbaligi? Di ka kadi masayangan?
no mapukaw mutlaang ti kararwam? Apay ko maamapukaw ngay. Mapukaw ko na. No saan to nga itisak lang ti apo ti pagturungan ti kararwam. Kayat mo ka di ti agturong iti disso nga adayo kini Apo Diyos. Masapol nga ado ti mairipak, tapno ado met ti maidiliber. Saan ka di amay mayat no mga lata iti kadwata nga agribak, nanang? Anusantan ado at talaeng, ang mga numaamuan dati negosyo ta, delikada. Di mapagtalkan ti alaan ta akadwa. Sige, tanuad na masarakan ta. Isuntaw ti alaan ta akadwata nga agripa. Mabalin samot ni Nathan. Ang mga nuibaga na kadagiti dadakkel na, delikado. Padasan ta abilinan at di na ibagbagahan. Ikanta iti kwarta na, nanang. Ne, da kayo matapo pulis, ken adamat kakadwam. Anya ka di ti maipaay ko kada kayo. Lumabas kami laang dito likod ti balay mo, kabsata. Mapan kami di tabalay ti karubayo. Kasta ka di, Apo Pulis? Ing kayo ka di sarungkaran dagiti agina? Saan laang nga sarungkaran? Ad aramiden mi dita. Makita yun to. Ado kayo, met. Anya ka di tinaskan nga ramidan nyo dita? Saan kayo kumanatagal? Masapul adida mo, ti papan mi dita balay na. Kasta ka di, sir? Agyaman kami, kabsat. At dadamat siguro dita balay na. Tanakalukat ti tawada. Pulis! Ingato yung dagiti imayo. Ay, saan Apo Pulis? Pagsasaritaan tayo kumaday tawi. Di na kami kumamatiliwan. Kunakun kat, apud no tinaitimbre kada kami. Ada kayo ti aglaklako iti maiparit a bulong. Ay, kuhasan Apo Pulis. Imparipagdala ang daytoy kada kami. Awan na ti adu arason. Man, pusasan niyo ida. Kat alain niyo amin dagiti ebidensya. Ay, Nagpulo kayo matlaangan nga agina. Apo, sir. Tatang, apay pinusasan dagiti pulis da nanalo siya kan manang lili. Adda ngamin inaramid na may kaniwas itilintag, anak. Anya ngay dayjay. Aglaklako da iti may parit a bulong. Kat danda ni pati sika kat na isagmak. Apay ka di ama iparit dagiti abulong, tatang. Makadadali ti salon at ti tao. Ken adu ti makaaramid iti krimen no nakausar da iti nasao a bulong. Isugayam ana ti liwda. Inapalak ida. Taadu ti kwartada. Ngam, dakas matgayam tinagtaudan na. Pudno day ta, anak. Basol iti pada a tao ken basol iti imatang ti Diyos. Gaputa dakas dayjay a pagkwartaan. Lumiklik kadagiti mading nga aramid, tapno di ka may sagmak. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno ken biyag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 23, versikulo 10 ken 11. Di mo yalis ti mohon ti daga, wano sakupan ti talon ako kwa dagiti ulila. Ti apo tinapigsa amang ikaluya kadakwada, kat isunto ti mangiruper iti kalintigan, ama ibosor kan ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyang. Kasano kami pangitakan ni ading ko, aboy, nanang. Awan kamutan.
Awan lang aroden ti amami. Ngamsim maruno kamatan. Dua kami kadilaan ka ni Manang Gina. Agyan ijay balay tayo. Nanang. Ano santa na, ading ko? Sana balik. Kaaruba tamat daw litag magno, kan Auntie Diana nga asawa na, kan Auntie Larissa. Kasi tamat Manang. Nagsapataan na ulila. Wen nga ruad, ading ko. Obing, da kayo laangan, tinabati di ti kampusan to. Agawid tayon. Tani, umayon ti Tudo. Auntie, dua kami kadilaan ka ni Manang po. Agyan ijay balay mi. No kaya't yung lakit di. Umay kayo ijibalay mi. Apay nga iniyawid mo dito'y balay, day taduang upeng. Di ka di maasyan kadagiti doang nga ubing. Nagsapadaan na ulila. Sakit din ti aking kargo kadagita nga upeng. Bay amlatan. Kaasi da asangit iji kampusan to. Saan lang matasak ti kabagyan dagita nga upeng Unay ka da nagtangkan ti puso mo. Awan ka di asim. Kasyak dagiti tao no adda magimulak. Ang no awan, nampara kuma. Ay, pakawanin na ka kumati Diyos, gapu iti kasta nga ugalim. Ingkan iwayway ti kalding. Amangan no umay ni angkal kat agungat. Saan ko nga iwayway jay daklabulog? Sumangdumot Manang. Ha? Sangduan na ka? On nga rod Manang. Idi kalman. Intarayak tasang dunak. Kabut-butang nga ron, ano kastaday jay akalding? Inak iwayway. Ngam jay saan asumangdo ti iwayway ko. Sige, ading. Inton malpas ti karkaraidak. Dungata amang iwayway. No sumangdo, bautak. Ngun Manang. No sumangdo. Bautam mat. Taiguyod ko matitalina. Sige, ipagod mo. Tailayat ko to'y baot. Nusang doon na ka, bautak. Sige, taipagod ko. Ni, umayan, sumangdo, bautak. Hoy! Ha? Apay abinaot mo ti kalding ko, ha? Sumangdumat ngamin, angkal. Amangan numatumba ni ading ko amang ipagpagod. Sinalbag kayo nga upeng. Aguray kayo man dito, tabautin kayo, may. Tumaritan Manang. Umayon ti baot. Wala rin, tumanaytan, nasakit ko. Sakit ti baot Manang. Kabutang ko ni Uncle. Uray siyak mat, ading. Kabutang ko mat. Anya ngay ti aramidin ta Manang. No agawit tayo jay balay tayo. Awan ka ng tayo jay. May sa babuto nga. Nudwa tala ang ijay balay. Amangan no nagpigsa ti panang baot ni Uncle kadata. Apay nga ikaluyan na jay kalding. Agsang dungarod. Napatpatag siguro ajay kalding ngam data. Nauyong ni Uncle Manang. Apay nga da kayo dito danan. Ne, apay kas kailan mabutbutang. Kung amin, auntie, tinarayan mi ni Uncle Magno. Tabautan na kami ngamin. Apay abautin na kayo. Binaot ko ngamin ti kalding ni Uncle. Taagsang do. Jay ka di bulog anauyong. Wen, auntie, sangduan na ngamin ni Boy amang ipagpagod iti talina. Iso binaot ko. Day tati makagapo tapno bautan na kayo. Wen, auntie, anya nga di aramidon mi. Mabutang kami. Ala, umay kayo laangan ijay balay. Ano san yun ijay? Wen, auntie, umay kami ije balayo. Takabutang mi ni Uncle Magno. Ayan dagi jay nga upeng. Apay nga awan da ditoy. Napanday di balay da Larissa. Apay ngamin nga imbagam kano abautom ida. Apay ajak bautan kat binaot damat jay bulog akalding ko. Kasano kat agsang domat kano? Kasano no madangran di ubeng? Sinalbag dagi jay nga upeng.
Mapanak man kid DJ talon tayalis ko timuhon ti dagada. Apay ayalis mo. Saan nga mo dagiti nga ubing ti patingga ti dagat? Ken ti daga day di inada. Saan aga po taobing dakat gondawayam ti kinainosente da. Basta, yalis ko timuhon tapno lumawa ti dagat. Oh, dito iti kwarto yung agkapsat. Ay, agyaman kami, auntie. Imbag lakit din, taadda ka nagkamangan mi. Nasingpot kanyak ididay dinanang yung. Iso asan arumbang abaybayan kayo. Auntie, apay ang nauyong ni Uncle. Ubing kami pailaang. Talaga ang nauyungan ni Manong Magno. Kastagayam, auntie. Kanayon pa'y nga agungat ija balayda. Sigod akas jenan, ubing. Saan kayon amap-mapan ijay balayda, ah? O, auntie, sana bale, taad ungat ti amo mi atrabahuan ditoy. Agluto, agdanos, kan aginaw. Amok dagita, Auntie Larissa. Anda papanag. Ibagam to kadagiti ubing. Tamapandan to alaan ti kalding kan tinuang. At damod lagay ang masapol mo kadagijay ng ubing. Apay nga rod anaranggas ka. Iso apimanaw da. Baybay akit den ti kalakuan nga aramidan da. Ay, imbag no kayat dapay ti umay ditoy. Apay kumadi da kayat. Kinayat dati may idi ditoy. Saan kid diitan? Ay, saan da malipatan ti kinaranggas mo? Adula amin day tangay bagbagam. Ala, mapanakon. Basta ibaon mo to dagiti ubeng, ha? Mare, imbag ta nagkita ta dito'y tiyandaan. Adan sakit na patag nga ibagam, maray. Ay na nakitak namin ti inaramid ni Manong Magno. Ang saan mo nga ibang baga asyak tinangidanong kan kaa? Anya tinaramid na, maray. Saan ka di anilakay mo ti mangtagtalong iti daga, day di manang mo? Unmat, apay ka di? Ada ka di parikot? Nakitak namin nga adda ikalkali ni Manong Magno idi namin san iti asidag ti talon. Anya ka di day nga ikalkali na, maray. Napanak ijay idi kalman. Nakitak at tidaan amuhon. Nayalis iti sigod nga ayan na. Anya? Inyalis na ti daan amuhon? Taapay, anya ti panggap na. Kaya't na siguro alumawa ti dagana. Ngam pumasit mo ti pan nakakuka dagiti ubing. Tawiden ko madagiti ubing day di atalon. Day tangarod kat, mare. Iso nga indanon ko kan ka, tapno ammom ti naramid na. Unay lakit din ni Manong Magno. Agom at talaga. Awan samot ni Manong, Manang. Agmay-may sakan samat. Ay, jakman ammo, nunap-napanan ni Magno. Apay ka di. Naamwak ngamin ti inaramid na. Ti panangyalis na itidaan amuhon itidaga atawiden ko madagiti ubing, Manang. Anya, inaramid na latta ti panggap na? Kunakno di na inaramid ta inanawak mo. Inaramid na, Manang. Saan arumbang nga agawin na titawiden dagiti ubing? Ay, saan ko nga anugutan day ta nga inaramid na, ipag? Agyamanak, Manang. Kasaumtuman nga rod ni Manong. Ta isubli na timuhon iti sigod nga ayan na. Wan, ipag. Ibagak, apaman asumangpag. Sige, Manang, inak nga rodan. Si kantulat tan timang ibagakin ni Manong Magno, barang isubli na. Imbag ta simmangpad kan. Apay nga inyalis mo ti daan amuhon iti tanong. Nang ibagamat kan ka. Di ka kit agyaman, talumawa ti daga tayo. Maitugot mo kadiday tanalawa adaga numatay ka. Day laang pangikalyan da kan katimakuna adagam to. Apay aya kontrabida ka. Saan kit din apod no? Uray naglawa ti dagam. Agpada ti pakaikalyam iti awan dagana. Ti umanayan laang tilungon mo ti mabukudam. Dayana, Ingkay subli ti mohon iti sigod nga ayan na. isublik to inton madanon ti chimpo. Kasano no ibaga ni Apo Diyos nga isubli mon ti binulod mo abiyag mo? Oh,
Kasanumpay amay suble. Oy, di ka man nagsasawi ti kasta. Ibagbagak laeng tipudno, Magno. Saan mo nga orayon pa'y nga adama di mapasamakan ka sa kanto agbalaw? Mare, nakasaom ka di ti kabsat mo? Saan ko anadanon, Mare? Ni ipagkunton ti mangibagakin ni Manong. Imbagam ka di asyak tinangidanon? Saan? Imbagaklatan ang nakitak anayalis. Mare, ayunan ka di ti asawan ni Manong mo ti inaramid ti asawa na? Panagkunakit saan? Nakuna na ngamin nga inanawa na ididamo, nga imbaga ni Manong nga iyalis na. Kasta ka di? Ay, kunak noan niya ngamin ti ikalkalin ni Manong mo. Idinapan ko kinita. Muhon mo't gayam. Ikarkararag ko ang makapagpanunot ko matikabsat ko. Kat saan na nga aguman ti dagadag iti ulila nga ubing. Wen nga rod imbes nga iso timang tulong kadag iti kaanakan nyo. Ang takawan na paikit di ida. Imbag tanadanon ka dito'y balayo, Manong. Apay ka di. Hoy, isublim dagiti ubing dito'y balay. Imbagla pagpasturak iti kalding kanwang. Tila ang pakairanudam kadag iti ubing ti pampanunutang. Ngam di mo mapanunot ti pagsayaatan da. Pagkunamag, Saan kit din? Ammom ka di nga da mapasamak at tax mapping. apay ti tax mapping. Adda umay agrelocate kadag iti nagbeddengan ti daga ti tunggal tao. Kat, anya ko manukasta. No adda nayalis amuhon, maamuan daa, ta agrelocate dalaka nga rod. Adda plano ti daga asurutan da. Madu sa lakit di ti tao anang yalis iti muhon. Nadamag mo ka din ti imbagada nga adda umay agrokod iti dagdaga. Kaano da kanu nga umay? Daytoy kano alawas. Day tamot ti damag ko. Kasano numaduktalan da nga imalis ti muhon. O, di ka kadi maputang. Sigurado ka di nga umay dagita agrukod. Wen nga rod kano, para iti tax mapping ako nada. Mapaayaban dagiti amin nga akin sakop iti marukod. Sige, tama pa na kay Jay Talon. Anya ti aramay dami jay, kat sumip ngatan. Basta, yag mo ti flashlight, tay nakon. Napanan nga ta ni Manong mo, iti agsip ngatan. Nakitak manang, iso asinurot ko. Sinurot mo? Napanan na iti dayjay nga oras, ipag. Napan na insubli ti muhon iti sigod nga ayan na, ipang. Anya? Ay, dinangag ti Diyos tikid daw ko, nga agbaliw ko mati panunot na. Uray siya, kastamot ting karkararag ko. Ngamin, para kadagiti ubing dagi atalon. Saan abinaybay anti Diyos dagiti ubing? Di mo iruruman ti awanan gaway, gapot ti Diyos ti mangsalwad kadakwada. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.